Kardom and welcome back to Northeast Karbi Live, the mirror of society. This is Sermahin Terangpi reporting. So right now I'm in front of the Matipung Arboretum cum Craft Center conference hall, and it's a very big day as today is the national seminar on completion of 75 years of Sixth Schedule. So ladies and gentlemen, in the today's national seminar, the chief guest is none other than Mr. Sonam Wangchuk. To tell you about more, he is a climate activist, and also he was the inspiration behind the character of the Aamir Khan's movie Three Idiot called Phunsukh Wangdu. And also in this today's national seminar, it is being organized by the Karbi Anglong Autonomous Council in association with Center for Karbi Studies, Diphu, Assam, and the Political Science Department of the Assam University, Diphu campus. So, ladies and gentlemen, let's delve deep into the completion of this 75 years of Sixth Schedule, and let's know about the importance of why this national seminar is important, like, after the completion of, like, 75 years and still going on, and also what are the benefits for the citizen of this seminar. So let's go. Sangve, Samson Singh Ingti, Kur Singh Ingti, Chatra Singh Teron, and many others, as well as the contributions of various organizations like Karbi Adarbor, who gave their life for the cause of separate district or territorial identity. NC Hills में भी गया था। Sixth Schedule का स्टडी के लिए आप आया, Karbi Anglong and NC Hills, you could go NC Hills। अभी हम लोग जानना चाहता हूँ आपसे, आप क्या फील किया? आप स्टडी भी किया है, जी, जी। हम लोग का जितना ऑफिसर्स है, उन लोग का साथ भी बातचीत हुआ है, काउंसिल का साथ भी बातचीत हुआ है, कल भी हुआ है, परसों भी हुआ है, उसी के लिए हम जी, जी, जी। तो सबसे पहले तो आप सबका धन्यवाद। मैं यहाँ कार्बी आंगलोंग में जो सेमिनार है, सिक्स्थ शेड्यूल, छठवें शेड्यूल के 75वां साल, उसमें आया हूँ। और साथ ही में हमारी पहले से ही ये मंशा थी कि कार्बी आंगलोंग और दिमा हसाओ के जो ऑटोनॉमस काउंसिल्स हैं, उनसे हम सीखें, क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले भारत में इस छठवें शेड्यूल का अमल हुआ था। तो हम यहाँ के लीडर्स से मिले, दिमा हसाओ में भी, और एक तरफ हमें बहुत खुशी हुई कि जो अभी आप यहाँ का पर्यावरण, यहाँ की संस्कृति, यहाँ के लोगों के अधिकार बचा हुआ देख रहे हैं, वो काफ़ी हद तक हमारे संविधान ने जो जेनरोसिटी दिखाई, दिलदारी दिखाई कि पूर्वोत्तर में जो जनजातीय समुदाय हैं, उनकी विविधता को न सिर्फ सहा जाए, बल्कि बढ़ाया जाए और सशक्त किया जाए, उसके नतीजे हैं। हालांकि आप लोगों को यहाँ पर हो सकता है लगता हो कि इसमें ये कमी है, वो कमी है, मगर भारत के संविधान में ऐसे प्रावधान का होना ही बहुत बड़ी बात है और हर चीज़ को बेहतर बनाया जा सकता है। तो हम आज ये भी सीख रहे थे कि क्या-क्या चुनौतियाँ आती हैं और कैसे उन्हें सुलझाया जाए। मैं यही कहूँगा कि जो है उसका मूल्य समझना ज़रूरी है और उसे बेहतर बनाना। तो सर, आपका आप सर मतलब जो लॉन्ग मार्च करके आया था, लास्ट मार्च में राजघाट तक आया था आप, उसके बाद एक नहीं, मैं गवर्नमेंट ने चाहूँगा आप सर, एक पहले आपका मतलब यहाँ के बारे में बात। नहीं, हाँ जी, वो सिक्स्थ शेड्यूल का जो क्षमता है, उसको बरकरार या बढ़ाने के लिए भारत सरकार कुछ खामियां है क्या उनका? तो उनका जो काम करने का जो सिस्टम है, वो स्लो, आपका मुताबिक क्या है? नहीं, मैं तो यहाँ सीखने आया हूँ। ज़्यादातर चुनौतियाँ, खामियाँ यहाँ के जो नेता हैं, जो काउंसिल्स को चलाते हैं, उन्हें ज़्यादा मालूम होगा। जैसे अभी बता रहे थे कि जो हम लॉज या कानून बनाते हैं, उनको पास करने में क्या चुनौतियाँ आती हैं आगे, जब वो बिल्स आगे जाते हैं। तो ऐसे चीज़ों को जब दिलदारी से प्रावधान रखा, तो उसको पूरी तरह से अमल में लाना भी ज़रूरी है। मुझे उम्मीद है ऐसे डिस्कशंस हो रहे होंगे। अभी कॉन्स्टिट्यूशन का 125वां अमेंडमेंट भी होने वाला है और मुझे उम्मीद है कि दोनों तरफ से बहुत ही, क्या कहेंगे हम, भरोसे और दिलदारी से काम लेंगे। 25वीं शताब्दी में सिक्स्थ शेड्यूल का आवश्यकता आपके मुताबिक क्या है? हाँ, तो 21वीं शताब्दी में सिक्स्थ शेड्यूल और भी ज़्यादा सांदर्भिक है, रेलेवेंट है। जब हमारे पूर्वजों ने संविधान बना रहे थे, तब जब दिया, वो तो सांस्कृतिक और अधिकारों के, क्या कहेंगे, पॉलिटिकल राइट्स, उसके लिए था। आज हमारे पास बहुत बड़ा एक चुनौती आया है पर्यावरण का, क्लाइमेट चेंज का, जलवायु परिवर्तन का। तो ऐसे में जो जनजातीय लोग हैं, वो सबसे बेहतर रखवाले बन सकते हैं पर्यावरण का, अपने जंगलों का, अपने नदियों का। कोई और आके 2-3 साल रह के कोई बड़े से बड़े अफसर हों, वो इसकी रखवाली नहीं कर पाएंगे। कोई कंपनी हो, वो तो रखवाली नहीं, वो तो फायदा देखेंगे। तो ये मैं हमेशा कहता आया हूँ कि जो जनजाति लोग हैं, वो हजारों सालों से रहते आए हैं और हजारों साल रहेंगे, तो उनका एक निवेश है, इन्वेस्टेड हैं वो, कि वो रखवाली करें। तो सरकार की ये बहुत समझदारी है कि उनको सुपुर्द करें इस स्थानीय परिवेश को देखभाल करने के लिए। लेकिन Kardom, sir. Kardom, sir. Ji. Kardom, sir. Welcome to Karbi Anglong. Thank you. My first question to you is, like, this national seminar. What is the importance of this national seminar being held today here in Diphu, Karbi Anglong, like, after the completion of 75 years of the Sixth Schedule? Yeah, first of all, I'm really grateful to Autonomous Council of Karbi Anglong and the Center for Karbi Studies and the Assam University for holding such a platform where people from all over Northeast and people like us, students of this provision of Sixth Schedule, could come and learn from them. And even otherwise, I think it's a very good idea to keep meeting, networking, exchanging ideas and solutions, because I see people have come from many states in the Northeast who have Sixth Schedule, and it's a very good opportunity on the 75th anniversary to discuss how to make it better. There are challenges, but there are solutions also. So maybe people have experiences of how they dealt with certain challenges, and these need to be shared, and at the same time, you know, voices should merge to become bigger voices when you are advocating with the government for further improvement of it, for example, in the next amendment of the constitution. Definitely, sir. And one more question to go. Like, in news, we have seen you, like, you and the people of Ladakh are protesting for the implementation of Sixth Schedule in your area. So, like, as you have already got the Union Territory, like, why are you again demanding the implementation of Sixth Schedule? Okay. First of all, I wouldn't call it protesting. I would call it appealing to the government, because we don't believe in conflicts. We believe in solutions. So we are appealing that just as the Union Territory was formed, so should there be safeguards to our land, environment, cultures, and so on. And Sixth Schedule is just about that. Now, Sixth Schedule, most of the places have more than 50% indigenous tribal people. Ladakh has 95% indigenous tribal people. So it is a no-brainer. You could say whether it is can be extended outside of Northeast, but then the current government and the ruling party gave us written promises in 2019, 2020 that Ladakh will be included under Sixth Schedule. So that question is also moot. So therefore, we very much hope that government will take notice and do the needful. Definitely, definitely. Nangli ke MoS signatory lo, lasi nang non ladak MoS along sign do, 10 seats open for all. Lasi laso aphrang mo iphrang kevangji along pine kesiksak doji ma? Ilitum Sixth Schedule area along. Kali, open for all pulote kesiksak kedo-ikpo, athe non dobom ta open for all lo, laso ajoine si itum pudam nang non ha Kopili homosti alam puno, Boken homosti, Deopani homosti, non ke kadokave ta thurlonglo ba even Karbi Majority homosti along ta thurlonglo he. Lasi open for all jongsi dobomle pu tangte population ke Karbi akhei ke kopilo kebat ke dero, PUP si ba. Ta bang ke influx ke bang angtan pen ke bang, bang population nangdo ti mati. Pusi reservation jongsi dolo pulo tangte hadak si safety for another, say, 50 years. 50 years ke safety dopo, laso aphan ajoine si chopang da reservation nangji pulo tame ajahak atum matha abang ke tribal area ke, tribal area pen le hala seat reservation ke chene, ke ne li, laso alam abang buji pame nangji je seat reservation along abang ke, la abang ke Representation of People Act 1951 aningkan along aron ateng si vangji la abang ke. Nang tribal area kali non kalang tum election si nangbiji. Election nangbiji ke latum rules ateng si bipo. Lasi konane reservation pute reservation kalang lo. Ave pute lake general lo. Lasi itum ke tribal area ke pu kaningje pen abang ke lake chokche, lake wrong conception. Tribal area ta election ke Representation of People Act 1951 ateng pisi abang hadak ta election nangpadoji. Nang jongsi seat reserve ji pute general open lo abang ke acceptable lo abang hatum ke. Laso apot do lasi nang nangji tame, nelitum ahut ta demand lo je reservation pado nangji pulo nelitum ke un-edetlo aphi another six militant organization pen chetok ahut abang ke sobong longlo tame ajahak ke protest unbom lasi chokche non la 125th amendment non chun aphrangpo halaso along pidong klangji ne nelitum ke labang si chongdinglo. Jongsi reservation aveli pu tangte non dobom ateng lo. Itum ke tribal area pen pu nangchipu ke lake reservation kali lake. Tribal area along ke reserve-et lo pu laso a-law abang ke nahok ta ave, athe law ke nangli asitin dak kaprek kaprek a-law do thiat mati. Lasi tribal area lo pute lake tribal aphan reserve lo pu tokte lake. Tribal area arlo tame tribal atum aphan si reserve pu abang dovek nangji. Hala abang ke election a-rule arong mas do nangpo. Tribal area pu abang ke longle nam longle pute hai mene mena ba longle transfer longle hala abang ke okay. But when it come to election, election come under the rules of the Representation Act of 1951, People's Act of 1951. Halaso along jongsi nangli tokte pulo tangte ale avelo lake. Lasi non la 125th amendment bill along klangji mene mena, lasi chongdinglo nelitum abang ke. So, ladies and gentlemen, that was an interaction with Mr. Sonam Wangchuk and Mr. Surjya Rongphar. So, this national seminar was organized for 2 days. That is today, 12th November, and tomorrow, 13th November. So, it's going to last till tomorrow. So, keep watching Northeast Karbi Live for more news updates. Kardom.